Вайн элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من شرب الخمر», корта бакъош хила йолуш йолу лелийнарг мила валахь а, «سقاه الله من طينة الخبال يوم القيامة», АллахӀ Дала жоьжахатен чохь тӀийнатул хабал мийлор ма ю цунна. Асхьабаша элира: «ХӀай Делан элча, и хӀун ю те?» Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, жоьжахатен чохь богуш, уьш богучу хенахь, цара схьаюьйлуш хила йолуш йолу боьхалла ю. Соьла цара хьадуьйла хьацар, я ерриге боьхалла цунна тӀеӀенор ю боху АллахӀ Дала. ТӀаккха царел бухахь хила везий иза? Жоьжахатен чохь хила везий иза? СубхьаналлахӀ. Оццул дакъазалла муха хоржур ю те? Муха хоржур ю те оццул дакъазалла? Кхечу хьадисангахь вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къаркъанах юха ца волуш хила волуш волниг, маларх юха ца волуш хила волуш волниг, цунах тоба ца деш, эцунах кеча хила волуш волниг, юха тӀаккха боху шуна, кхоллуш ерг, узуш ерг, тухуш ерг, буттуш ерг, эцу юкъа йогӀу шуна. Корта хьан бахош, хьо хьайн хьекъалах вогӀош хила йолуш йолу ша ерриге эцу юкъа ю шуна. Эцу кхаьнга кхана догӀучу къематдийнахь АллахӀ Дела хьажур ма вац. Эцу мудминул хамрех АллахӀ Дела хьажур ма вац боху кхана догӀучу къематдийнахь. Къиношех цӀанвийр ма вац цо иза. Гечдийр ма дац цо цунна. Къинхетам цуьнга хьожур ма вац иза. Лазош хила долуш Ӏазап хир ма ду цунна. Аллаху акбар.